Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem tiɣrifin n yennayer. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ad wen-id-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen ɣef les commentaires-nwen akked le partage. Akken teẓram, serseɣ-d une petite vidéo n teɣrifin-agi-nni iḍelli, aṭas deg-wen i yi-d-yennan efk-aɣ-id la recette. Ha-t-aya ass-agi ad wen-id-ɛawdeɣ la recette, même xedmeɣ-tt-id déjà i ma chaîne YouTube, xedmeɣ-tt-id i TikTok, i Facebook, ha-t-aya ad wen-tt-id-ɛawdeɣ ass-agi-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladier neɣ ad teṭṭfemt le blender, ayen i wen-t-iwejden deg uxxam. Dagi ad ṭṭfeɣ tlata lkisan, akken i twalam, pour-nni arqaq. Dagi d la semoule fine, trois verres. Après les verres xmut la quantité wen-ihwan. Nekkini dagi xedmeɣ-d kan ciṭuḥ, du coup qaseɣ s ufenǧal-nni n latay, akka i twalam. Kunwi ma tebɣam ad txedmem encore plus, ad txedmemt lkas-nni n waman comme mesure, un bol, akken i wen-ihwa. Rniɣ-as lkas n lfarina. Rniɣ-as taɣenǧawt tameqqrant n sskeṛ, rniɣ-as taɣenǧawt tameqqrant la levure boulangère, rniɣ-as taɣenǧawt tamecṭuḥt n lmelḥ. Trois verres de semoule fine plus un verre de farine, une cuillère à soupe de sucre, une cuillère à soupe de levure boulangère, une cuillère à café de sel et quatre verres et demi d'eau tiède. Dagi ad s-rnuɣ rebɛa n lkisan, akka i twalam lkila-nni, rebɛa d nnefṣ aman imuẓɣlen. Après, ça dépend awren, yella awren itessen, ma twalam zuret, rnut-as ciṭiṭuḥ n waman. Ma tkumansimt ad tessewwayemt, ma twalamt la pâte-nni zuret, rnumt-as ciṭiṭuḥ n waman. Ça, akken i d-nniɣ, ça dépend awren. Yezmer awren ad kent-isew aṭas n waman. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d le bras mixeur. Dagi ad mixiɣ à peu près 1 à 2 minutes, pas plus. Dagi ad tmiximt soit s le blender neɣ s le bras mixeur. Nekkini ddmeɣ dagi le bras mixeur. Ad tmixiɣ akkagi-nni 1 à 2 minutes. Ur ilaq ara ad tɛeddimt i 2 minutes-nni, axaṭer muc ad kent-id-texdem akken i d lexyuḍ. Ad s-id-txedmemt leɣri, ad kent-id-texdem akken i d lexyuḍ. Voilà, aṭas ahat wid ay d-inin ayɣer i s-terriḍ sskeṛ, sskeṛ bac ad d-wwent d tizeggaɣin. Tettak-as la dorure akkenni, telha. La levure boulangère neɣ ṭrunya, kul yiwen amek i s-yeqqar, ur s-ttḥawalewt ara. Xmut-as taɣenǧawt-nni tameqqrant, mi ur ilaq ara ad teččarem mliḥ mliḥ, axaṭer ad s-nernu après la levure chimique. Akka i twalam, ad s-nernu tacekkart-agi-nni, la levure chimique. Alamma tmiksimt kullec, ad s-ternumt à la fin. Akka i twalam, ad tt-nesɛeddi i tɣerbalt, bien sûr. Ha-t-an akka i twalam, toujours tettaǧǧa-d akkenni les grumeaux. C'est pour ça tesɛeddimt i tɣerbalt. Wigin akk les astuces-agi ttakeɣ-tent-id i tid i iḥeṭṭen yid-neɣ. Allah ibarek, tessnem akk ad tessewwem. Mais ttakeɣ les astuces-agi-nni i les débutantes. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n lxel, une cuillère à soupe de vinaigre blanc, plus un sachet de levure chimique. Et je mixe le tout. Dagi-nni, il faut pas, neɣ ad tdépasimt 3 minutes, akkenni 2 minutes dayen. 1 à 2 minutes maximum. Ha-t-aya akken twalam dagi mi s-rniɣ lxel-nni, la levure chimique-nni, twalam amek i d-tekkuffet la pâte-agi-nni. Texdem-d akk akkenni ccɣel d mukuffet, ha-t-aya akken twalam. Rnut-as à la fin la levure-nni akk d lxel-nni. Lxel-nni yettak-asent-id akkenni, tteffɣent-d leqqaqit. Ha-t-aya dagi dayen ur ḥwaǧeɣ ara le bras mixeur-agi-nni. Dagi ad tɣummeɣ, ad teǧǧemt à peu près 5 à 10 minutes. À 10 minutes, semḥut-iyi. Ha-t-an anda d-ulint, dqiqa ulint-d, mi takuzint teḥma. Ha-t-an amek i d-teffeɣ, iffeɣ-d am la mousse. Il faut les laisser reposer entre 5 et 10 minutes, pas plus. Ad d-tuɣalemt, ad s-txemmemt akk, ad tt-tdikazimt. Ha-t-ay. Twalam amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d, ad s-tinimt d la mousse. Ad terremt lmeqli, ilaq lmeqli lɛali zuren. Alamma teḥma lmeqli-nni neɣ aḍajin. Kif kif, twalam amek i d-ffɣent? Teffeɣ-d la pâte, Allah ibarek. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭuḥ n zzit, ad dehneɣ lmeqli-agi-nni. D'ailleurs, tella tin i yi-d-isteqsan, tenna-yi-d anda d-tuɣeḍ lmeqli-nni, ça se voit d tazurant, oui, zuret. Ufiɣ-tent i Lidl. D tazurant mliḥ mliḥ. Ha-t-aya, riɣ-am-in a weltma i la question-inem. Ilaq alamma teḥma mliḥ mliḥ. Tiɣrifin akken teẓram, ḥemmlent mliḥ mliḥ times. Nekkini la plaque-inu ceɛleɣ-as numéro 8. Nniɣ-d tiɣrifin ḥemmlent times mliḥ mliḥ. Ilaq times ad tili teǧhed. La plaque-inu induction. Llant tid i d-ipuzin diɣ la question, la plaque i sɛiɣ nekkini induction. Ha-t-ay dagi-inu, deg mi dehneɣ lmeqli-nni abrid-nni amezwaru, ur tt-dhineɣ ara. Tellement lmeqli telha. Ma twalamt kunemti lmeqla-nkent tessenṭaḍ neɣ aḍajin-nkent, sɛeddayemt-as akka s yirda s zzit uzemmur. Dehnemt-tt-id akken, nekkini ur tt-dehhineɣ ara. Dehneɣ-tt abrid amezwaru, akken twalam, ur tt-dehhineɣ ara kul brid. Ha-t-ay akka i twalam. Ur kupiɣ ara la vidéo exprès bac ad twalim ffɣent-d akk kif kif-itent, yernu d les crêpes ara txedmemt vite fait, ur ttaṭṭafent ara afus, mačči d tidak-nni uneɛruk, d ṣṣeḥ, ulac am tidak-nni uneɛruk n zik. Mais win ur nesɛi ara lweqt, lxedma n berra, lxedma n uxxam, dqiqa ad tent-id-ixdem i warraw-nkent. Même llan yergazen yettabaɛen, ad tent-id-xedmen daɣen deg uxxam. Win i izedɣen weḥd-s, akka kan teẓram irkelli lɣerba, irkelli, la plupart llan yergazen zedɣen weḥd-sen, wid i yellan célibataires. D'ailleurs, aṭas n wid i d-iqqaren nxeddem-d les recettes-inem. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef le retour-nwen positif. Ha-t-an nniɣ-d ur gzimeɣ ara la vidéo bac ad twalim ffɣent-d akk les kif kif-itent, neqqrent irkelli, ha-t-ay. Akken i waḥed 10, 15 minutes dayen ad tent-id-teswejdem. Mi tent-tmiksimt, ǧǧemt-tt 5 ar 10 dqayeq akken i ad d-alint, dqiqa ad d-alint, tebdumt asewwi-nsent. Ha-t-an ffɣent-d d tixfifanin, ha-t-ay. Ffɣent-d d tizeggaɣin akken i wen-id-nniɣ sskeṛ-nni bac ad s-id-tefk akkagini tezweɣ. Ffɣent-d, nniɣ-d Allah ibarek, d tiẓidanin, surtout d tixfifanin. Ad twalim akkagi, ad s-tinim zurit, neɣ ffɣent-d d tixfifanin, nniɣ-d Allah ibarek, mačči d acekkeṛ i d-cekkreɣ iman-iw, ḥmileɣ ad cekkreɣ iman-iw. Atan ad tettwalim zdat-wen les résultats, amek i d-ffɣent. Xedmeɣ-tent-id i yennayer-agi, ncallah kul aseggas ad ken-id-ittaf bxir wa ɛla xir, am kunwi, am twaculin-nwen, et surtout ṣṣeḥḥa d lehna. Ha-t-ay, ssarameɣ fkiɣ-awen-id akk les astuces. Akken i wen-id-nniɣ, ma zurit ur wen-id-xeddment ara akkagini, ur neqqrent ara mliḥ, rnut-as ciṭuḥ n waman, ur sxedmut ara aman yerɣan, xedmut aman n ṛubini, akken ad tili la température kif kif akked la pâte-nni. Ha-t-ay dagini xedmeɣ-d taneggarut. Nniɣ-d nekkini xedmeɣ-d kan s lkas-nni n latay, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ aṭas. Ḥemmleɣ ma ayen i d-nexdem ilaq ad t-nečč. Ha-t-ay. Walam amek i ttergigint weḥd-sent, ffɣent-d d tixfifanin, icekk-itent, Allah ibarek. Dagi ad s-txemmemt zzit uzemmur, tamemt, udi, sskeṛ, kul yiwen amek i t-iḥemmel. Nekkini ḥemmleɣ-tent zzit uzemmur akked ciṭiṭuḥ n sskeṛ. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma teɛǧeb-awen-id la recette-agi, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen i wumi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.